Tangkhul Medical Association na aja District Hospital Ukhrulli shomihaida khalei COVID isolation ward li lupā lakh 2 shikhawui ot aman donate sāmihaira. Thuikahai pung 24 wui alungli Manipur li test result samphangkahai chiwui ngachaili Kamjong District wui eina mi 31 COVID-19 positive sāda samphanghaira. Samphangkahai pao athishurda positive sākahai mi 28 hi rida Kamjong District wui border area li khalei containment zone vaoshokkahai area bingli contact tracing khuikakāli samkaphangna. Kala katai kathum china Imphal wui test center chili samkaphangna da hānga.